Powiedział pan kiedyś, matka, jeśli jest agresywna, dominująca, ma męski styl myślenia, to wychowa syna na homoseksualistę. No ale przecież to są badania naukowe, to nie jest moja teza. No, Ja chciałam zapytać, czy dostał pan kiedyś klapsa od mamy? Nie pamiętam, ale pewno tak. Pasem od ojca parę razy A dostałem, czy to pamiętam tęcza na akurat. placu Zbawiciela powinna zostać? Wie pani, no nie wiem do kogo należy ten plac Zbawiciela, ale mnie to irytuje, ale to jest świetna zabawa. Jedni sobie stawiają tęcze, drudzy je palą, walka na symbole, bardzo fajne. A niedługo jest Parada Równości. Czy ona powinni mieć do tego prawo? Nie, ja bym strzelał. Mówiąc krótko, proszę panią, żebyśmy jasno to powiedzieli. Homosie to są miłe, sympatyczne plemię, które sobie istniało od tysięcy lat, istnieje i istnieć będzie. I nikt nie ma nic przeciwko homosiom, nie ma nic przeciwko onanistom, nie ma nic przeciwko trialistom, którzy tam zwijają panienkami, prawda, nie ma nic przeciwko miłośnikom miłości po francusku czy po hiszpańsku, tylko oni nie urządzają parad na ulicach. Gdyby pojawili się na ulicach onaniści, którzy domagają się, którzy publicznie się onanizują i domagają się uznania związku z własną ręką za małżeństwo, to oczywiście zrobiłby się problem. Natomiast geje to jest zupełnie co innego. Gej to jest nasłany z zachodu facet, opłacany z zachodu, opłacany z zachodu i wysoko. Są w tej chwili geje, którzy w ogóle nie są homoseksualistami. Tak samo jak panowie Gąsierowski i Baksik udawali Żydów, bo to się opłacało. Nie? Oni byli Żydami, ale się opłacało. Tak samo jak zespół Tatu, znają panie tatułki, nie? Tak. Nas nie dogonią. One nie były lesbijkami, one udawały dla pieniędzy i bardzo wielu, no nie wiem czy bardzo wielu, ale wielu tak zwanych gejów to nie są w ogóle homoseksualiści. Oni udają po to, żeby dostać dofinansowanie. Skąd pan to wie? No jak to? No wiem. Ja mam znajomych homosiów i są to ludzie, którzy nienawidzą gejów. Dlatego, bo oni uważają, że ci geje sprowadzą na nich nieszczęście. No bo ja nie rozumiem w takim razie różnicy między gejem a homoseksualistą. Wie pani, no, W kolejnym wywiadzie to się powtarza. znaczy można odpowiedzieć dowcipem. Dowcipem przychodzi syn do ojca i mówi, tata, chcę ci coś wyznać, jestem gejem. Mówi, a garnitur do Armaniego masz? Nie. A Porszaka masz? Nie. To ty jesteś pedał, a nie żaden gej. Otóż gej to jest facet, który demonstracyjnie robi sobie zawód z bycia homosiem. Natomiast homoś robi to prywatnie, nie mówiąc o tym nikomu, podobnie zresztą jak powiedzmy sobie trialista czy onanista, prawda? Robi to prywatnie i o tym nie mówi. I nie ma żadnych problemów ani z onanistami, ani z homosiami. Problem jest z ludźmi, którzy o tym mówią. Bo wbrew temu, co mówił Norwid, uważam odwrotnie, bo nie ten ptak kala gniazdo, kto je kala, lecz ten, kto o tym mówi, a jej się przechwala. Otóż widzi pani, jeżeli by pani miała w tej chwili 100% ludzi, byłoby zboczonych, jak tam państwo chce, nieważne. I o tym nikt by nie mówił, to następne pokolenie wrośnie zdrowe, bo nikt o tym nie wie. No, Natomiast tylko, wystarczy, że 10% mówi, że są, jeśli mówi o zboczeniach, to następne pokolenie rośnie chore psychicznie. Otóż nieważne, co się robi, ważne jest, co się mówi. I dlatego no, oczywiście mówienie jest znacznie ważniejsze od rzeczy faktycznych. Nie może rząd mieć prawa, na przykład nazywania mojego związku z dziurą w płocie, co też może służyć do różnych czynności paraseksualnych, prawda, za małżeństwo. To, co jest małżeństwo, decyduje język. Język należy do ludzi, a nie do rządu. I rząd nie ma prawa zmieniać znaczenia słów, które są w powszechnym użyciu. Małżeństwo oznacza związek powołany w celu posiadania dzieci, ponieważ dwóch homosiów dzieci mieć nie może, bo no to oczywiście to nie może być w definicji nie może być małżeństwo. Prawda? Już prędzej można nazwać małżeństwem związek mężczyzny z szympansicą, bo być może z tego jakieś dzieci się zrobią teoretycznie już prędzej. Oczywiście, no bo mogą być dzieci. No tak, to jest to. No nie rozumiem. Dlaczego pani obraża zoofilów? Dlaczego pani uważa, że to jest czymś gorszym, żeby być zoofilem? Pani narusza mi pewną mniejszość seksualną.